Es lo que toca. Ya. Dale. Es Jamal y Mohamed. ¿El primero se baila? Se baila. Se baila, loco. Vale. No, cuando ha empezado la base. Dale. Ok. 3, 2, 1, ya sabes, loco, que ladrillo, creo que aquí es un gay. Ya sabes, cabrón, mejor ya, tú y el Mayday. Así de claro, loco, creo que eres un pelotero. ¿Cómo vas a ganar si a mi barrio viene hoy el canastero? ¿Ves, cabrón? Ya sabes, cabronazo acelero, ya no puedes, man. Ya sabes que al final comes el huevo. Creo que en el túnel tú mueres primero. Ya sabes, eres Fidel Daida, un traicionero. Un traicionero, pero el ladrilla te matará. Si tú eres un toyaco y mi furia así se desatará. Dices que yo soy un gay, pues te mando hasta el Niágara. Es peor eso que ser un frustrado que está de cámara. Tienes en plan, hermano, el ladrilla se trata. Yo creo que tú eres solo una rata de cloaca. En verdad yo te pongo a 4 patas. Esto es porno gay, prepara ya la dilata. Oye, cállate que tú en el coño tienes ya un piercing. Mejor que te vayas del cambú a hacerte un lifting. Que te den por culo, brother, yo ya vengo pijo, gilipollas. He estado de mi novia es de camping, así. Yo la puedo ya soltar de tranqui. Ya no puedes, bro, mejor vete con el flada palanque. Así de claro, tú no ganas en el parque. Porque sabes que yo llego ya el color de un puto tanque. Cállate la boca, hermano, voy a masacrar. Tú eres un toyaco y la rebata ya la voy a remontar. Contigo voy a acabar. ¿De qué te sirve que tu novia esté en el camping o esté aquí? Igualmente te tiene castigado sin follar, así que no vas a follar en ningún lado. Da igual si en verdad tú eres un puto retrasado, Espérate que eres desastroso. Eres los típicos que se van de fiesta y se quitan los botones para marcar un poco. Que te den por culo, sabes que tu rap es desastroso. Hablas de mi novia si ya tiene el coño rojo. Tú quieres este estilo, brother, si ya sabes Fija que la te novia, fumas joles fija y la me dan igual tus ojos rojos. Así de claro, bro, me voy a tranquilizar. Creo que te vas a marchitar, esto es mi puro rap. Que te den por culo, en un culo te empieza a apoyar. Así de claro, un garrulo a la hora de cantar. Última boca, hermano, voy a masacrarte. Tú eres un dios toyaco, yo te voy a enseñar de este arte. Tienes razón, a veces puedo trabarme. Dices que lo tuyo es puro rap, entonces ¿dónde está la cuelga para ahorcarse? Porque yo no quiero escuchar esa mierda. Tú eres un toyaco, loco, tengo diernas y se acaba ya porque son dos. Y yo soy el beatbox y yo loco, soy el botón, así que aprieta, soy detonador. Tiempo. Vale. Después de tirarle bif al cámara, bueno, jurado en 3, 2, 1. Adri 970.